Gbaalo. Dagbaŋ gbaalo. Achiri gbaalo. Gbaalo. Dagbaŋ gbaalo. Achiri gbaalo. Gbaalo. Dagbaŋ gbaalo. Barigu. Tom bin yɛli ni ŋun niŋ hum ŋuni m-mi alaafee ka n ya yɛn bɔri ni m mini a ʒini maa. A mi ka gbaal o ka o bɔbi ti yiŋnim hali nti paai tariga. Din ba daa bi di tana, n yab doo daa bi di tana. Kaman Kɔmɔn Naa Daji ti yɛn be biɛhigu puuni ka di tana. Di zuɣu n daa chaŋ gbaal o yiŋa. Gbaal o mi daa zaŋ yaha. Mi daa nyɛ nyabu pam. Di zuɣu di tum ni n yɛla. Gbaal o daa ni laɣisimi n daŋ zaa n zaŋ yɛltɔɣa zaŋ ti ni ka chɛ ka yi baŋ ni man ŋumbɔŋɔ yi ti kani biɛhigu puuni, ŋun gbaal o nyɛ ŋun di nya. Ni yi ti kpi, ŋuni n-di n nyɛvili. Ni n kpe o gaɣili ni, o yɛn lo ma ka chaɣisi ma. Dagbaŋ gbarigu. M bi zɔri kum. Bani ka bɛ silindi nyee ʒim mini ni bumbo. Ka bɔhim lan yɛn zo kum ka di pahi ma bo? Gbaalo. Dagbaŋ gbaalo. Achiri gbaalo. Gbaalo. Dagbaŋ gbaalo. Achiri gbaalo. Di ŋmani din chihira. To amaa n lee bɔri ni n yɛla yɛn bɔri ni n warigi vuɣi ba n yi ti kani ka a tuɣi vuɣi ba. Nyɛnda nyɛnda, nyɛnda nyɛnda, pa yuɣu ka chɛ nyaaŋa, pa nyɛɣu ka chɛ nyaaŋa. Yɔŋɔ kama na ni kpɛhi napo shɛli ni ka wali shɛli tim ŋɔ, man ni yɛn kpɛhi nyiŋgbal shɛli ni a bi lahi yina. Lala mi m-pun nyɛli. Mati yaannim maa bɛ warigiya vuɣisi bahi ti, ka ti kani ka ti yiɣisina nti tuɣili m-pilindi li maa. Gbaalo! Dagbaŋ gbaalo! Achiri gbaalo! To di zuɣu n yɛrimi. Wula ʒinima. Gbarigu dam be duu yɛli mi be dinni. Nyɛnda nyɛnda pa yuɣu ka chɛ nyaaŋa pa nyɛgu ka chɛ nyaaŋa nyɛnda nyɛnda. Kaman min gbaal o m-bala yiŋɔ o be pip ka m be wa. M bɔri ni n chɛ ka o baŋ ni bɛ ti bɔhi ti ti ni saɣirimi bee bɛ lahi bɔhi ti ti bi saɣira. Achirigbalo. Dagbangbalo. Kumuna. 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 Gbarigu. Gbarigu. Nyɛnda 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 kumuna a saɣabɔrili kpaŋkpaŋ m-bɔŋɔ nyin ka m pili maa bɔri ni a kɔŋ hali ti kpimi. Kumuna. Kumuna. Gbalo. Gbalo. Nyɛnda nyɛnda. Kumuna. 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 Di tu ni ni yɛra yɛltɔɣa shɛli maa ti lihiri ni nya sisan ka wa ka ʒi yɛltɔɣa ni nyɛli bɛ a bi gbaai funa unbelievable as well hali ka zaŋ o tuura binshɛɣu ka di ka nyɛ ni bɔɔ yɛri shɛm amaa nyɛ binshɛɣu n bɛni chɛ ka ti labi m ba gbaagi o sani nyama ti yi labi o sani yɛla maa din taɣi laɣinsi yɛla maa bɛ basa. A tam ni bin daa mahi ti ti daa bi teegi m ba gbaali o yɛla to ŋɔ maa zuɣu ka n daa yɛri tu ni ti chaŋ ti kaagi m ba gbaali o domin di ti yɛn neei ti ti ni tooi lahi nya ka o lahi zaŋ ti nyaaŋa sinzaŋ ŋɔ binshɛɣu kam faaya ti nuu ni ka ni ʒiya ŋɔ n na pilaaniri ŋɔ tiivi ŋɔ ni suuli ka di kɔhi Naawuni paɣa nyama n ŋɔya maa mi ka tiŋkpan ninkurigu bɛ dii kaman buŋa nyama hali o ku niŋ ma buŋa maa biɛla o yɛn bahili di zuɣu ku chɛ ka ti chɛ yɛlli kam ka zo n-ti paai o saha ŋɔ ti ni na ʒiya ŋɔ ti ni na ku tooi baŋ problem maa ni yɛn solvi shɛm ŋɔ naawuni zuɣu maa ni nyɛ ti nyɛ niŋsim ŋɔ ti maa gbubi ti pam ka biɛla. Ai din chɛ kaman kpaya liri sabanim maa yɛla di ŋuni yaa di ku tu n ti yiɣisi n gbaagi m ba gbaali di zuɣu nyin kuli ma n ti taɣi nɛma ka n kooli kapu ka ti mi ti a n chaŋ m ba gbaali sani ti paai nimaani hali o wuhi suhu kam zaa ti tiŋ ka laɣim o wuhi suhu shɛ ti kɔhi ti binyɛra maa. To din ŋuna laa ŋuna n bi de n bi chɛha. Naawuni ka Fatimi ni kɔhili n ba gbaali ti ku paagi o ni dihimi tabili ti paagi o ti bukata nim mali. Gba ti le chaŋ ŋɔ n-galinsi. Nyama, niŋ yɔŋ. Bolimi ka n gbaai kpe yiŋa di nyɛ shɛlikam. To, Nazo, Niŋ kuhiri. Niŋ chaŋ kooli ka tuma ka o mali shili ka ti gbaai daa binyɛra. Yi maraba. Na. Ka yiŋ bɛ wula. Di dabisa ayi. Na. Gafariya, gafariya. Ba n yɛm ka tiri ya bɔri. Wula. La yo. Eh, yi niŋ a wula? Yɛm. La. N kana ŋɔ maa Dagbanli ŋɔ ŋuna di nyɛla dee n yɛbu ka tiri bɔrimi maa amaa mi o bɛni to Yi kpɛna ya. Oi. Ai, ka ŋun bi yɛli ni dee yi kpɛra n ka yɛn saamba. Wai zama da nan da Shirya ya. Ami yiŋnima kamani nim bɛ wula na n yawa kamani da kpɛma na ma ti gbihira ko yi yɛli maa maliya dɔkta n ku bɛ yiŋɔ ka ku wumdi ni bi ŋmɛ timpaa ni bi ku ŋmɛ to Naawuni mali Dagbaŋ titi Naawuni mali Dagbaŋ titi gafariya. Yɛma tin kana maa alaafee ya di lan be di yaa bi lan mahi tiŋa ka chɛ ti daa kana ka ti n sɔŋ ti yɛn ku ka ti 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 daa niŋ ti nyaɣisim pam Mbo, mbo, mbo. ka chɛ ti silimiin maa o daa deei o daa sayi ni laɣiri maa. Mbo. Oi, to barakala. Ka bɛ To amaa yɛli muɣisirili shɛli din lee beni nyɛla laɣiri maa silimiin maa daa sayi ni ya. Ka o mi ni sayi ni li hali ni zuŋɔ ti lahi diri o fiili o bi gariga o bi sabiri labisiri ka ti sabo n-sabo n-sabo ti sɔŋ tiŋa. Di zuɣu ka ti deei ti paai na n yi kpɛrila ŋɔ ŋun mi n-nyɛ ŋun sabiri maa. Ti yi ti kana ka ti lihi. Dabiɛm be di ni pam ka chɛ silimiin ŋɔ ti daa naan ku tooi sabo n-dam ka o bi sabi a ni daa ku naai bukaata maa ti ti ka di ku kana pam ka laɣ bihi ka o daa ti ti na n-yɛba hali o ni daa ti laɣ shɛŋa na maa o daa gbaai taali kauli ni o ni ti laɣ shɛli din gari li ti ni ma ti ni kpahimbu puuni silimiingi maa bɛ ya maa zaa ŋuni yɛn mali laɣiri nyaŋ bɛ zaa sa ka chɛ a ni daa niŋ bini maa ka laɣ bihi ti ni maŋmaŋ ni daa bi tɛhi ni o ni ti laɣ shɛli din ka o daa ti ti. To din mali ti nambɔɣu maa O ni daa gbaai taali koli ni laɣ shɛli maa, zuŋɔ daa ti sabiri o ti lan gbaari o lahibali. N cham ka biɛhigu maa mi ti, dini ka ti yi ti zona ti lan paai ba nyanya, ka lala lihi ti ninni ka ti nya ti ni yɛn gbaai shɛm. Ka ti tulim maa mi ti pam. Di viɛla. Dagbaŋ ŋun yɛli bahi maŋ nyɛmi ka bɛ pɔhi tuma ka a tum ka di tum. To amaa din nyɛ yɛli muɣira biɛla nyɛmi din ŋmani nam mini ya pɔhiri a di bi yooi tab naai. Domi yi ni daa yɛli ni di n looi ti nyɛma. Ka o gbaari ya alikauli ka bi paai nini ŋɔ maa, ka yi yɛn ni bɔri ni n lu o ka o ku tin ya liɣiri ŋɔ maa, yi daa bi ŋahigi ma. N yaba, a yi lu o zaŋ chaŋ wuntaŋ ni o lu bee zaŋ chaŋ biɛɣu polo, nyin larigim o bahi, dama loo maa di bi lu a ni di paari dabata ka o lan be o nyɛvuli ni. Di zuɣu ka yi diri o fiila ka o bi lahi garigiri maa. Ai! N yɛn yɛliya ni o kpimi, yin ti yɛn niŋ jɛmdi n-sɔŋ ya. Di zuɣu yi yɛn dihi yɛtɔɣa ŋɔ tabili, yin kpaŋmi yi maŋa ka yi lihi diɣi ŋɔ ni. Yi silimiiŋ maa yi na be o nyɛvili ni, ti ni baŋ. O mi lahi kani, ti lahi baŋ ka di baŋ ti ni yɛn taɣi silimiin so. Naawuni zo n-yab shiri kula sili. Yaba, bahi saha shɛli a gba zaa tuma ŋɔ maa di bi ŋmanila kaman di a bi tɛhiri paari ka tumdi. Ai no chɛ ka n yɛli li, chɛ ka n yɛli li. Ti yɛla mi yaa lomo ka yaa lomo ka o ti sani laɣiri maa ti ti ka a larigi o bahi. A ni ku o ŋɔ maa n zaŋ maa ya polo ka ti lee nyɛ o kpee. Nyini. Ai no ku chɛ ka n yɛli. A mi ti ni di wahala shɛli hali ti nyɛŋ zuɣu. Doo a tin lan gbaai so ka n yɛli o, man m be n zo so ka wula. Zɔri, nyini. M bɔla mi kpee. Yaba na n di n suhu. Ka a ni ku yɛli shɛm maa n yɛli. Yawa na n di so. Man daa bɔla. Na n di so. M bɔrimi ni n yɛla ka a baŋ. A ni yɛli ni yi tumdi tuma di bi ŋmani n tumdi ka gba maani laasabu maa. Yinim gba ni niŋ na di yi bi niŋ kaman yi gba mali hankali biŋkɔbigu nya. Yi ni daa kana kpe ka n lo o ka yi kuli ka liɣiri maa ti kama na. Yi ŋɔya ku labina, yi ninvuɣ yino ŋun yɛn labina ti yɛli, n yaba liɣiri maa kana, larigi ŋɔ bahi. Yi ni daa kana ti yɛli. Yawa na n di so. Ka daa yi nya ma mi ninkuri jɛrigu. Na n di so. Bɛ n chaaji yɛn ka tumdi tuma maa. Ka silimiiŋ maa kpibu maa mini a kpibu di nyɛ so. Dɔla baa ni zaŋ silimiiŋ maa kubu maa lo maa n-lo a gba. Yi shikiri paan shɛli yin ʒiri kamana bee? Lihimiya n yili o dikiya, lihimiya. Yi ʒe o yi yinsi kikaa beni lihimi n yili o dikiya. Ni wula? Din kana shɛm ŋɔ maa yi di yɛrimi yaa n yaba, pumpɔŋɔ wula ka ti yɛn gbaai? Ka n yɛliya yaa, ka n yɛla ti yɛn niŋla ŋɔ ka niŋ ŋɔ, ka so lahi yina ka yi dira. Nyama laɣ shɛli o ni deei n-ti na maa, din ka ti di bɔri ni di kana ka ti naan kana ti puhi. Nyini mini zuɣu maa yi yɛtɔɣa bi lura, biŋkɔbiri n-nyɛ ya. Lari maa yi ni kuli dɛhi silimiin kpima maa laɣ maa di jɛrigiya pam. Nyini, nyini. O diɛmdimi maa, o valila tuutuu, so din bi ti niŋ o la ka o na yɛra. To a yi vali a tuutuu maa, nyimi ka a zaŋ li kpɛrina tiritiri. Man gala binvanna, a na ŋun vali buɣili. A ni ku zaŋ ni ku zaŋ buŋ ŋɔ ti a ni tooi vali li. To di tatabo bin pii bɛ n puli ŋɔ ni. A chɛbu naŋgban pɔŋ ŋɔ la a bi vali binshɛɣu a kpee nyɛma. Ɛɛ. Isee kuli. Kulimiya di yaɣila a zuɣu. Kashis din ku beni yaa pahi ya suɣulo ti ni mali shili labina ti ni mali shili labina di sani ka di daa yina ti deei ti galibi. Di ku kuli ni a ku wuhi turali shɛli maa yin bomi lala turali nim maa ka kana ka ti lihi ya ŋɔ. N-nyɛ noli shɛŋa ti ni daa zaŋ tum tuma maa, ka n lan tum lala tuma maa tin ya. Din chɛ n je ni yi da nɔhi maa tamali mali maa na. Tamali no kɔhiriba, bɛ guhirila nɔhi maa kɔbiri, ka di saɣim ni ti kpam o tuma, ka di ŋmanila ti tuma bi tum na. A ni tooi chaŋ ti da no piɛlli, ka di nyɛ noo maa bi wuɣimi nobili yoli, ka ŋun no kɔhi ŋɔ gahim o hali ka o ti lɛbi no piɛlli. Wula ka o yɛn niŋ tum tuma? Yi ni yɛli ka n tahiri ŋɔ maa, n gba malila yɛlimaŋli. Dɔro ka yi ku bɔri ni yi zaŋ turaale maa na kpe yaa, ka ti lee lihi kpe n-da nuhi maa. Nyin baya moto ka di zaɣisi paaki. A lee gbaai lala nira maa ka o gba ti kpe ŋ-ŋuna wei, ŋun ŋma binyɛrisi pam maa yi. No, din ku nyɛ shɛm din ŋmabi saha ti ni bɛ kana. N yɛbi shiri lo silimiingi ka o kpi. N yɛbi shiri lo silimiingi ka o kpi ka a ʒiya mali o noli. Maa so n lu n ku a gba. N yɛba biɛhigu maa ni mii maa. Silimiingi maa ni kani hali ni zuŋɔ ti lan gbaara so ti to ti daguli mali na. Yin ŋɔ din ku ʒɛm. Kpali kɔshini. Bɛ n zaŋ ti ku. N wula m-bala. Tyson. Ŋun yɛn tum tuma maa ti yɛn. Ka chɛ ka ku ŋun ya yɛri shɛm maa ŋɔ din ŋmabi galima n ku kana. Amin amin amin. To naa ni kunni yi kuli yin puhi tamaya. Ŋun bɔŋɔ ŋun yi ti doli n gbaagi o ka o yi kpi ti labina yili ŋɔ ti niŋ o shee kpe. A ko n-ti n labina. Ka n ko ti zaŋ yɛn kpɛm ka ti zaŋ bɛ baa. Bagbalo. Bolo maa wula ka. A gbani ku chaŋ ka sala yiŋa ku yaa ka ʒi. Ŋɔya. Mo bi nyima. Mo bi nyima. Kari. Yi chaŋ ti dali maafiya. Dam dibaanahi. Ka paɣi daŋ ni ko nyuri tiba na ka dee ai kai. Gɔrim bɛ wula n dawula. Da. Kada ka ti kpalim bela dee na yili yaa. Na yili sambani maa ka ti yuugi. Wa. N ba wulana. Eh. Gbaalo ni ku be yiŋɔ tiŋgbani ŋɔ ni n tumdi tuun shɛŋa ŋɔ zaaha ka yi kuli galisi be nayili ŋɔ ka niŋdi shɛli di puuni n ba wulana. Ku lihimi jaŋgbaalaati ni ku be yiŋɔ tiŋgbani nachim bidibili mi o daa safihili. Ku lihima yi kuli ʒini ni kaɣisi sima bidibili ŋɔ ni niŋ yaa safihili ka yi la hali ti yɛli ni boli bala. Bilifu ŋɔ zuɣu ka gbaalo gbaagu n tuhi o yin yɛri. Din kuli mali nambɔɣu maa zaaha kulaado bipuɣimbila so o ni ku gbaai ku n zaŋ labi ka yi kuli galisi m be nayili ka niŋdili shɛli dinni ka yi niŋ din kuli nyɛla yi chaŋ ti do nayili maa n dira ka lara niŋdi taba n ba wulana. Wato dee dimbɔŋɔ maa kɔŋko n-kuli nyɛ atakayi. N mini a ni kuli be yili ŋɔ maa ka bia na kani ŋɔ maa di ka atakahi. Wato gbaalo ka a bɔri ni n chaŋ ti kpe o yɛla ni ka o lo n kuma ka a taɣi kuli do so a ni bɔra bɛ. A nya dee gbaalo ni mali o ti shɛli ŋɔ ka Dagbaŋ tima bala. Bia ni dee Nigeria polo ka o chaŋ di tima ŋɔ. Ti ni dee ti noli wuna ŋɔ ku tooi tuhi o. Noli wuna tima ka ti ni mali ŋɔ di ku tooi va o. A kuli lahi jɛma bi nyin yɛlima. N ba wulana ka daa yinim ku tooi suhi n kari o yiŋɔ tiŋgbani ŋɔ ni. Kaman mi di zɔri gili ka ti zɔri gindi maa. Asibili yini zaa n kpɛbina n ni bala binshɛɣu n bi di. Dagbani nyaa wakati dibala ka a yi yili ŋɔ. Asibili yini zaa sɔhila lala n sala n bala yuŋsa sabigi ma la mɔri ni di zɔri gili ka ti zɔri gindi. Wato ka a na kuli bi dɔɣi bia tima ŋɔ maa di ka a tɛha di nyɛla a kana ti dee n yɛlima dee yɛltɔɣa tula ni n kpe gbaalo yɛla ni o lo n kuma bɛ o kpɛma. Yaɣima yaɣima. Bawulana zɔngili ŋɔ ni ka yi ku yɛn be ka gbaalo ka o lɛbi tiŋgbani ŋɔ maa n pili. Naa n deei n suhuri. Na karigu o ku tooi lɛbi ti tiŋgbani ŋɔ pili. Ti yaannim tiŋgbani m-bɔŋɔ. Gbaalo ku tooi lɛbila pili. Tiŋ naa so ka ti zɔra. Ba gbaalo. Ya. Wumma. Yɛlimaŋli. A kuri niriba ka di niŋ ma nyaɣisim. Di yiŋɔ kama Naawuni maa ŋun ku ma nyaɣisim ma. Oi! Di ŋmani buɣim tɔbu dali la. Oi! Kama daa daa n pa chua. N kuli tahi hali n yiɣi lɛbi lɛbi. Ai! Ai! Kama na. Gbalo, a niŋdi n nyaŋ a yaa. Gbalo, mali o bia ka a kura. A niŋdi n nyaŋ a yaa. A yɛli kali ŋɔ maa, binyɛri shɛŋa a ni zaŋ zali ka ŋma ʒiri pali ni buɣa. N niŋdi a ku tooi tooi shɛli. N yɛn wurila binyɛhiri ŋɔ maa zaa ka kuwa pahi di zuɣu. Nyin Gbalo, ka kuwa pahi di zuɣu. Lala ka yɛn niŋ. Ma bi shina mi ka a nyarila pɔhim bila maa. Yɔra noli mi ni di mi ʒe pam. Kpaŋ maa maŋa ka a yɛli a ni tooi niŋ shɛli bee yɛri a ni ku tooi niŋ shɛli for now. Mani, a yi bɔra yin boli ma Dagbaŋ Gbaalo. A mi bɔra a ni tooi boli ma Binkpulana bee Dagbaŋ zaa ha tima kpalikpali. A yi ni ku nyu dam ŋɔ zɔri m-pɔi ka bila ka ni nyu dam ŋɔ zɔri a ku tooi mo ma. A yi ku baŋ ni doo nya a ka a di tim ka di saɣi ti a, ka yɛn kpuɣimi sampani ŋɔ n-di ŋme n-wurim buɣa maa ka a ni mɔɣi zuɣu. A bi nya o ʒiri n-yɛli hali ti yɛn Dagbaŋ tima bimbɔmbɔ. Bɔ n-yɛn nya a? Bɔ? Gbalo. Dagbaŋ gbalo. Achiri gbalo. Gbalo. Dagbaŋ gbalo. Mowa, kpana mowa. Ya zan ku kpana zan kpan kira. Gbalo. Ana mo. Ana mo. Gbalo, a ni yaa ti lan booni yu shɛli ŋɔ maa. Yi pa yaŋ baŋ ni nyɛma. Dagbaŋ zaa daa mi m-ba sani sabili kɔbiga ŋun nyɛ ninvuɣ so. Mani, mani gbaal o yi pa yaŋ ni wahu ka a baŋ. Maa ni bi shinaami, bi shinaami. Gbalo. Dagbaŋ gbalo. Achiri gbalo. Gbalo. Dagbaŋ gbalo. Achiri gbalo. Gbalo. Dagbaŋ gbalo. Achiri gbalo. Gbalo. Dagbaŋ gbalo. Wai. Gbalo. Achiri gbalo. A ku chɛ wahala shɛli a ni diri ŋɔ maa. Dagbaŋ gbalo. Yaa ku chɛ a wahala maa ka kpe nti dɔni. Yɛlli kam a niŋdi maa, man dola duu ka yuuna. Yɛn dola duu ka yuuna. Nyama yɛli ni a ni neeya, man tamla nee zuɣu ka nyɛra. A wumiya ka dɔni bihi m-pali a nina. Nyama gbaalo tuuni kam a ni tumdi maa zaa yaa. Di bela man nuu ŋɔ ni, man yaɣiri ka. A tuma maa zaa be nuu ŋɔ ni. Yaa tuma maa zaa yɛri bela nuu ŋɔ ni. Gbaalo, a ku chɛ wahala ka kpe nti dɔni bee? A bimpira maa zaa man yaɣiri ka m pirigi li. Yarika. Yɛlima din beni ka n wum. Noo yi kpɛ ti ti yaɣi, o yirila o yaannim kɔba zuɣu. A wumya? Dagbaŋ gbaalo. Eh? Di zuɣu yarika. Man gbaalo. Di chaɣim tum ni n tuma n niŋ ni n bukaata nima ka a saɣim ni li. Ŋun mi ʒi jɛŋgbuni, ŋuni n-nyɛr o ka tɛhiri ni zambaŋa ka lee gbaag o, ka o bar o nyinyɛri. Man gbaal o, man gbaal o, di yi pa nyini, naɣila mani. Ni bɛ yɛn ni o ma ku dihi a, m ba pala ŋun dihira. Biɛrim maa mi yɛn bela bia maa sani. N dola. Paɣa ŋɔ n mi ni niŋ shɛm. A ku tooi saɣim ma bukaata ka n yɛn piri m bindira ka a pirigiri li. Ya ŋɔ yɛn chɛmi ka paɣipuhinim daandaan boli pɔi ka bɛ zaŋ bahi, ka m baŋ ni nyini yaɣiri ka ni yɛn kpɛhi va shɛli ni. Achirigbalo. Gbalo. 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 Naa mɔɣuni. Naa mɔɣuni Gbalo. Gbalo naa mɔɣuni. Naa mɔɣuni Gbalo. Ka wula ba? Wula ba? Gbalo. Gbalo wula ba? Dagbaŋ gbalo. Gbalo ka wula ba? Gbalo. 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 Eh, Gbalo. Eh, Gbalo. Dagbaŋ gbalo. Achirigbalo. Wahala ŋɔ ŋun chibiri bi so viɛlli tin tooi ni kpila ti bi kuhi ka fo a nyɛ ŋun wahala ŋɔ ni kpiri so ni be dunia bamdi maa Naawuni ni di deegi n nyɛvili m-pahi tin tooni zuɣudiri so ka che m bamdi pam n wahala maa di yaɣiya. A ni yɛri shɛm maa saha shɛli kam a ti yɛrila di chɛmi ka m bi yuri ka kuhira. Ti yaanima bɛn do tiŋgbani ni ŋɔ, bɛn zabi ti zuɣu. Ti banim be tiŋgbani ni, bɛn zabi ti zuɣu. Gbaalo, n ko m-be ya ŋɔ. N ko m-be ya ŋɔ. Ni wula? Ti ka ti yɛn zaŋ li jɛli so. Ti ni lihirila ti yaannima ni ti banim ban be tiŋgbani ni ŋɔ, bɛn zabi ti zuɣu. Ka daɣila n sab yoo m-bala man kuli a doo. N sab yoo m-bɔŋɔ. Daɣila yili luɣ yini. N sab yoo m-bɔŋɔ. Hey kulado. Shena. Kanyi kamba wo yan yama. Kulado bom Musa ka yɛn yila ma mi ba ma wula. N ba tura. Wumda. N zuɣu ka gbaalo yi tiŋkpaŋ maa kuna ya ŋɔ. Ka din pa n zuɣu ŋɔ maa, Dagbaŋ kpamba m-bi tam ka yɛli ni yɛla yi gala yaa ni gatiri la suɣili. To man suɣiri maa n-nya man di wuhi ma mi ni n chaŋ ti dɔni m banim mini n yaanim tooni. Kulado, a yi binshɛɣu niŋ ŋɔ maa, yin yɛla mi zuŋɔ dabisili ŋɔ ku mali wara. Ba ti lahi buɣisili. Tɛha biɛri zaa m-bala, zaɣ biɛɣu zaa mi m-bala. O zuɣu zom yi dini, di daa chaɣ lala kana a suhu ni, balli a ti buɣisili ni yɛla yɛtɔɣ shɛli m-bala. Ba mi yɛtɔɣa maa ka zo n-yi dini. Naa Bapira. Naam, n wumda. Ni yɛn suhi ka yɛli Kulaadoo shɛm. Naam. Kulaadoo, a wum Bapira ni yɛli maa. Yihimi lala tɛha maa a suhu ni. Yihimi li a suhu ni, zuŋɔ ku mali wara. Ti zaa nya yɛlimuɣisiri shɛli din paagi a maa, ka a ti tɛhi li maa, di lahi tɛhi li. Ti ni kpe di ni, ti bɛn chɛ li jɛli. Naa Bapiri ŋun deeri ku beni ŋɔ, ti ni ʒini ni naa ka ti mini o gbaari saawara ka ti bo maligu ti li. Di zuɣu miri ka a lan tɛhi li, di be pam. A wumya? Di ka nini. Na. N lahi dahili barika ni kpɛrina kpɛri shɛli ŋɔ n shimi ka kpambaliba maa saha kuli kpali maa ko ka n kpɛna nti ti gbahigi bindirigu saawara. Ka ŋahinli maa binshɛɣu din daa ku kari o maa o chɛrimi ka ʒirili. O zuɣu na bu shɛm kaman nyɛbu yuŋ ka yɛn daŋ a yɛligu na a ni gbira ka a neei gomni. Ban mi ku nya ŋ-ŋɔ ka be tiŋ maa ni ka ku tooi yɛli li, ti ni yɛli li. Niŋ nimmɔhi kam ti ni yɛn niŋ lala bini ŋɔ maa. M ba pira, zuɣusuŋlana m-paari o ba yili ka o ba piri ni na beni. Dinzuɣu m ba pira, n nammi yi gbuligi n sani ka di yina. Domi yi wuhi ma kam ni yɛn doli ka di ku gbuligi din ka n yɛn doli. Dinzuɣu m ba pira, Naawuni niŋ abarika ni. Naawuni ni gbubi ti ti. Ti yaannim maa ni gbubi ti ti. Ti ni yɛn doli so shɛli kam ka a yi wuhi ma din yɛn chɛ ka nam ŋɔ bi gbuligi, n nyɛla ŋun yɛn doli li. To n wumiya. M paɣiya, m paɣiya ni a ba pira. To Naawuni ti biɛɣu. Naawuni ti biɛɣu. Hey, shouts taking sack, yan pohala Spanish puni, glaciers. I no be kiss and tell, but you want to ama, shelen yelia. N nyɛla coded guy, n bi niŋdi ka yɛla, but shelen yelia. Zanna. Wula ka kanna kpe ka ma mini a kanna kpe? Pun kanna mini pun kana kpe ka kɔla. Wula a yi maa mini so zabimi? A ka soli ni a bɔhima ni yi maa ni mini so zabimi. N yɛra mi, ye wula ka a kanna kpe ka m bi mi a kanna na yɛla? Pun na ʒini pun kana kpe ka kɔla. Oh, I see. Ma yɛn tin daa di bɔm maa fiili maa ka yɛn yɛn kana ka ti gbaari o. Di zuɣu ka man pay ya surprise visit maa. Like, I can't even. You are even talking about a bɔbi yɛltɔɣa. Daddy, kaman ba understand o ni dira fiila shɛli maa. O ni yɛli yɛltɔɣa shɛli maa di ku tooi sabi. A yɛn naan ka as a surprise, tɔŋ surprise n zaya maa. N ni yɛn di a fiila shɛli Subash, a ni yɛn zaŋ o dabisi shɛli ti ni ʒiya ŋɔ, m mi na bahigu n-ku baya maa. M mi na daalizama, m mi na relationship di naarila zuŋɔ. A gbaaya ka a yɛli yɛla hali ti yɛn ni n kama ti gbaagi a bɔbu so. What? Ku kuɣu maa zuɣu n ku lihi duu ŋɔ ni, a ni ku lihi maa a nɛma tambu shee beni. Oi! Oi! Din doli sani ka o lihi maa. Lihi ka lihi a maŋa. Oi! Nyin lu kom, a wumiya? So you are out. A expire mi maa. Wani n na kuli nyɛli, a mi lala yɛla. Daddy chɛ ka o baŋ ni this time mana. Ti ni o gari gba garima. Cassius, do you know who you are dealing with? Ni expire maa so kpaŋ a nɛma yina. Ka doo ŋun kuli nɛma ni zaya ŋɔ ka dɔla. Bee a yuuni la a mali body maa bee what's up? Chɛ ka o baŋ. Cassius, are you okay? Yes. A na zaya maa gbari ŋmanila a dira ti saha. Dim suɣili, daddy chɛ ka o kahi. Ŋun yusa chaɣisi o shɛli. Ayaya, no chɛ o shɛli. Ayaya, a ku yiri kpe ŋɔ mina din naa mi ka ti ku nyima luɣushɛli polo ka niŋ kaman a mi ma gba. Man ka a yɛri laa maa? Nyɛ Subash ka n yɛri maa. A lihi o maa, ku lihi maa maa ka lihi o, a lihi o maa. Binshɛɣu kam o mali. Cassius, zaŋ a suhu sɔŋ tiŋa, what's up? A yi gbaari ma shɛm maa, ŋun o kana ti gbaai ma ka n tum a dina maa yɛli so ŋun expire mi maa. A gbaai a ni yɛri ni n daa yɛli ni n yɛn bɔhi m maa. Man daa bɔri ni zuwa hankali n-di n daanfaani a sani. N ni bɔri binshɛɣu a ma n-nyɛ li, so baɣa lan dola ni la. Ŋun bɔŋɔ pa ku nyɛ man daliri. A gbaaya. So a diri ti saha yima di tu na. Hey, tell me it's a joke. I can't even think far. La, a ni paai yɛm ti dua ni n-tɛhi, a ni think far. Gari yina. Kuli ti dɔni a ni tɛhi gbaagi o ni dira fiila shɛli maa, a ni na za kpɛma ŋuna a ku nya li. A binshɛɣu kam niŋ di duu ŋɔ nyɛla Be hurry, a ni please. kpɛm shinshɛɣu maa ti yaha nɛma binshɛɣu kam nyɛla din beni di duu puuni. Di bɛ ku tooi yeli gba n chɛ ka n kpuɣi tooi ka o chaŋ because n jini n ku kpe n-ti o binshɛɣu ni lan be I promise you. Shiri. We're going to fuck the hell out of you. N yɛn o fiila. Nyɛ ni yɛri tɔɣa shɛli ŋɔ, man bɔn nyɛ ma. Nyɛ ti yɛn chaŋ o shikuru maa yaɣa nimaani. Chaŋ. Chaŋ ka ti ʒini a suhu maa, o yaa chɛ ka a suhu di pam, o chɛ ka Daddy, sometimes yi gba zaa yi mali problems, o yɛn polo niri m-bala maa. Ŋun chaŋ so yiɣisi shɛm. Saɣi mo yɛla ni di chɛ ka o Are you okay now? Naa. Alaafee chuɣu ka n kpe a ŋɔ maa na, ka pa alaafee. Naa n kpɛmina ni n ti yɛl a yɛl shɛŋa niŋdi ti ya ŋɔ. Ka di mali dabiɛm pam. Yuŋ la naa n sa nyɛ nyɛri shɛli, amaa n sa bi chɛ yɛligu sa yɛli ti. N yɛrila gbaalo. A mi o ni lee nyɛ a ŋahiŋgi maa zuɣu bee? Ka lala yɛla maa niŋda ka a bi yɛli shɛli maa naa. Chɛ ka n naaga salichi ni sa yɛli ti maa gbaalo. Di di tumi ni o mali dabari shɛli maa mini o mali bukaatanima o ni zaŋ li kpe tiŋgbani ŋɔ maa ni maa na naa ka o di mali faarimi bahira ka o bi mali faari bahira ka naɣ nyɛla ŋun tumdi barina ya ŋɔ tiŋgbani ŋɔ ni. To din ka n kpɛna ni n ti yɛla naa. Mabia di bi kuhira a wumya mabia bi kuhira to di zuɣu yɛn yɛlami n bɔri ni a boli gbaali o na ti yɛl o mani yaɣari ka gbaali o o bi yihi o nini ka chɛ tiŋgbani ŋɔ tuun biɛ shɛŋa o tumdi maa Zalichi ni wuhi ka o baŋ ni tooi tia ka zaŋ gbaali o su dinni lahabali shɛli ni mali tira n bala. Gbaali o nyɛla nahinga. Dagbaŋ kpaŋmaŋ mi yɛli ni mabi suwa di ŋuɣirimi di bi kuhira. To din zuɣu ni boli gbaali o na nti yɛl o. Naawuni deei suhu. Amin. Daŋ niŋ a di viɛlli. To. Wai, gbaali o tumma tuuni. Zaki ni yɛla maa yaɣari chaabila ni baalo nima bala bin diɛmdigu ka bi o paai bin diɛmdigu ka bi chɔɣisi o kana ni o ti nahandi. Naa Bapira, a nya yin kana ti zaŋ mani man toora ŋɔ na. Yi nini n-tiɣi ma, yi kana ti zaŋ ma maa na. Gbaalo, m bɔri ni n gbaag o mi kpɛhi n nuu ni n-zaŋ o na ti tin ya ka yi niŋ o yin yɛn niŋ o shɛli kam ka n zaŋ o lɛbi fɔɣiliŋga. N yɛn tummi tin ya ka yi nini tiɣi zuŋɔ n-sala n-tiɣi biɛɣu ni. O tum din chihiri pam. O ni ku ninvuɣ shɛba maa zaa, o kumi zani tarigi maa. Man man toora m be choo. M be choo. Naa Bapira, gbibiya suɣilo ni tum tin ya zuŋɔ tum tin ya biɛɣu ni. M bɔrimi ni o baŋ ni paɣa n-dɔɣ o. M paɣa ni ku yɛli ŋɔ, aai, kom kam maa. N suhu yiɣisiya pam! N suhu yiɣisiya pam! Gbaali o tum din chihira. O tum din chihira. Amma yili m-bɔŋɔ ka kana ti diri ti fii. Ŋun mi ni yiŋɔ ti so ka o yaa o ni sɔŋ nachimbila ŋɔ ka niŋ yɛli ŋɔ kaman booni na ti yɛl o, o ku o maŋ ka o lee zaŋ o bahi. Ninkurili kaman zaŋ yɛl o maa, yi o nyɛ sabilim. O, o! Shɛli nyɛ gbalo ni kpuɣi o chichi ni o ŋmaligi ka vi chichi maa chɛ bia pam pɔhila maŋa ka zaŋ o fiɛbi ma luhi. Ka n fɔhim ma n zaŋ chichɛ maa fiɛbi ma looi. Naa Bapira din ka n yɛriya maa yoo o kumi zani tarigi maa. To, ti wumiya. O kumi zani tarigi maa. Wumiya. N yɛn gbaagi o mi n-kpɛhi nuu ŋɔ ni n-zaŋ o na yi tooni ka yi niŋ o yin yɛn niŋ o shɛli kam ka n zaŋ o bahi fɔɣiliŋga. Lala ka n yɛn niŋ o. N yɛn chɛmi ka o baŋ ni paɣa n-duɣi o. Zuŋ chaŋ, zuŋ chaŋ, oi, oh oh, zuŋ ki chaŋ, zuŋ ki chaŋ. Yaba naa n-deei suhigu. Yaba n zom bɔŋɔ maa, o yuli Supaas. O mini bidibbil so m-beni. Yaba Shai bidibbil ŋɔ ni tum o biɛrim shɛli. Ka nachimbila pumpɔŋɔ ku pa bɔri ni o yihi o nini ka chɛ o. Ka yɛn niŋ ni o ni bɔra ni o zaŋ o chaŋ kpambu kam zabaɣa polo ŋɔ ya polo ni kpɛm kam ni tooi gbaagi o. Ni o chaŋ luɣili kam ka boli ni o yɛn kana mi. N yɛma ya ka n teegi n dindali la ka yɛn m mali kpeen so ya ti n kana ti paagi o. N yɛma ka ti kana ti kpe ayo ni a faai ti bahi Naawuni zuɣu. Di zuɣu ka ti kpɛri maa, n zoya maa noli ni din beni. Di zuɣu dabiɛm binshɛɣu kam din beni n-chɛ ka o baŋ. Yawa, shɛli nyɛ bidibbil maa ni tum ma biɛrim shɛli. Yɛtɔɣa yoli kam o yɛli ma. Biɛrim kam o tum ma domi o baŋ m paɣa tali zuɣu. Ka o yihi o nuu. Amaa m mini o daalikauli daa nyɛmi ni noli shɛli din ku kanna, o yɛn bommi ka n kuna ti lu ni o lu. Mashii jɛla. O ni ku paai ma naani, ka o tuma hali ti bɔhi ma ni n ni ku lihi o duu maa ni maa, ni paɣa ŋmana tambu shee be di ni. To ka din dii zabi ma yaba, binshɛɣu din be ma maa nyɛmi ni n ni bɔra man chaŋ luɣili kam ka boli o ni o nyɛla ŋun yɛn kana ni Tamale ŋɔ mi zaa nti tabili zabaɣisi ya ŋɔ ni luɣili kam ni suŋ kam ni tooi ku bukaata ka di gbaai ŋɔ. To binshɛɣu din zaŋ ma m-bala nyɛba. Ni kpɛm kani n ni tooi ku bukaata ka di gbaai ŋun nachimbili maa. Kaman gbaai lo beni. Nyin ni kana ŋɔ maa, a zuɣu ŋun daa ku kuhirila nintam baribaribaribari. Daa ŋmanila o maŋ kani ka chɛ o. Tɔ amaa m be n suɣa. Nyin ni bɔri ni n niŋ o shɛm, din ka n yɛn niŋ o. A yi ku bɔrimi ni n ku o, yin n-dii dɔni bɛ shɛlinsi nir ŋɔ ka yi sa yɛn paai Tamale. N kul yɛn tuhi so. Gbaalo! Dagbaŋ gbaalo! Man bi bɔri ni n kpi ka kubi ŋɔ kaman bɔra yaŋ. M bɔrila ni di wahala shɛli ti o la ka n labisi o. Yawa m bɔrimi ni luɣili kam n yi chana. M ku bɔrimi ni o ku doli ma yawa ka baa ni doli o lan shɛm. Hal baanjira ni bee shinshɛɣu ni ka yi lan kpe ka o doli ma kpe di ni. Ka taali. Ninkura n-yɛli ni a yi ŋma talla ʒili juɣu, nyin di lan wuhi yɛn gili tiŋkpan shɛŋa kɔhili. A gbaaya? Nachimbili maa yuli booni ya bo? Nyɛ o yuli booni Rahman ka o zonim lee mi o Cassius. Rahman ŋɔ, Rahman ŋɔ ka ti ku yɛn tum. A wumya bee ŋɔ? Rahman ŋɔ ka ti yɛn tum. M bɔrimi dama yi yi kpe, yi ku lahi nya loori ni yi kuli Tamale. Di zuɣu yi ni dɔni ka biɛɣu sa neei ka yi kuli. To amaa ni yɛn yɛla shɛm, man Dagbaŋ gbaalo yɛn chɛmi ka nachimbili maa ka o baŋ ni bukaatanim na be Dagbaŋ. Zaŋ chaŋ biɛɣu ti ni ma yɛn naai la n tuma, bia maa ni daŋ ya Tamale. Nachimbili maa ŋun dee nini pala. A ni baŋ ni a kana gbaali o sani. Amiya, a ni baŋ ni a kana gbaali o sani. Zuŋɔ nachimbihi maa laa ka bɛ be. O ko yɛn yɔhimi ni o yɛn kpaɣimi hali ti gba tiŋkpansi ŋɔ di pa kpɛmi. Bɛ ku chihiri ni dee bia ti ku yi dee ka a naan yo kpana. O ku viɛg o tapaɣisi ka di ŋmanila o yila moto chiini zuɣu lu taŋkpa ʒiɛɣu ni maa. Nachimbihi maa ku ŋmarila o lɔɣu ni ka bala n-gɔri ŋun dee yi ku lab o lan gala o yɛn zomi. To di zuɣu a ni nya ni yɛn niŋ nachimbili maa shɛm, man zabiri paɣiba zuɣu pam ka n zabiri nachimbihi zuɣu la, do a gba ni di o ka kana laa ka n dee niŋ a. A wumya? Ee, balima bɛ a? Balima! Ka wala a ʒila kom maa. Yi nyɛ duuma maa. Chɛma ti kpahi o yooya. Boy. N zaŋ o ka nyɛvuli. O ka nyɛvuli. Paɣa kuli n ʒɛya ŋɔ chɛ kuli lihi ma paɣa ŋɔ ka na paɣa n kuli bala bom poogo huuwa valigi yirila baa ŋɔ ka nyina zuɣu chɔra chɔra chɔasu. Ti naan paɣa. Naam ma. Alaafee ka n bɔra maa. N wumda. Maa mi ni a ʒiya ŋɔ maa, ninvuɣ timsili n-nyɛ a. N ni bɔla maa yi dan zuɣu ka n bɔla maa. N yɛlila namɔɣu. A yi dana yi ŋɔ tiŋgbani ŋɔ ni ŋun kuli bi nya ninvuɣ so o yɛn zaŋ o maŋ tabili o zaŋ o maŋ chaŋ ti tabila gbaalo to mi ni bɔla ŋɔ maa wai ti naan paɣa Ni bɔla ŋɔ maa yaa ŋmarigi n yɛn vuhi wulim puhili n chaŋ ti lu wulim luhili yɛtɔɣa n buɣi marafa ka kparili mi zaŋ chaŋ bahi tooni ni tɔha maa ŋmɛ jaŋ maa ka ŋun kparili tiligi a wumya zaŋli kuli a kuli ni yɛli maa yi dani maa din bɛni. M ma yaɣiri ka? Naam. Yɛtɔɣa ka a yɛli maa. Wai. Doo m-bi wumdi o paɣa noli ka chɛ n yɛlila n yidana n-yɛl o ti sɔŋ tiŋa. To amaa n yɛli maa n ni zaŋ li pahi n yɛtɔɣa zuɣu. M ma yi kuli n ku chɛ o. N ni maan yɛl o pahi. To amaa o di wum ni yɛtɔɣa. A ni di boli ma ti yɛli ma shɛli ŋɔ maa, di naan ŋmaai. To din ku beni m-bala. Ma Naawuni deei suhigu. Amii ti daan paai. Ka ni paai. Wai. To. Wai. Ka ni kundi. N naan paai a ni nyɛ ninvuɣ suŋ zuɣu ka chɛ n di ku chɛrimi ka bu kpahi yoli ŋɔ ka o di zaŋ o kum ŋɔ zaŋ ti a yidana ka o di kpi moya ni o tibili n-kpe maa di bɔri ni a di ti pa wumli nyɔri. Amaa zuɣu ka man bɔla ti yɛla ŋɔ maa zaa maa. A'a. Ba wula ka chɛɣu m-bali mali yu shɛm ŋɔ? Ka puŋ o zaa ka n ku gbaai tiŋa m-balinda. Chɛli n taali paŋ ma ka puŋ o zaa ka a zaɣisi. A bi mi n suhu ni gbaagi a ti paai shɛm. Binshɛɣu kam din mi niŋ ka n suhu yurili mi nyɛli ka di niŋ ŋɔ. So ni ku timdi sandaani maa, di tu Naawuni ka chɛ n taali paŋ ma. Ka m mi na lɛbina ti be ti ni daa kum be shɛm. A mi ni nyini n-nyɛ n nyɛvili. Zom Naawuni subashi wummi ni yɛra ka chɛ n taali pam ŋɔ, ka chahi ti lima nti be ti ni daa pun be shɛm. Di zuɣu subashi zuyu ti ni a lihi yɛtɔɣa maa nini ka chɛ n taali pam ŋɔ. Zaŋ n gbali bahi. Ni shihiri maa. So ni yɛra maa bi wum subashi. A ni bi saɣiri ma a tiri ma maa hali bee ti. Bɔra nyɛri ma. A mi ni nyini n-nyɛ n Daddy! Bɔ ka nyɛri ma. Bɔ ka a niŋdi ma. A balim ti o maa bee no. Zahinli ka n lee zahindi maa bee yɛlimaŋli m-bala. A ni kana maa bɔɣa n-niŋdi maa. N nyɛla a ni gba tiŋa. A mi a balim ti o maa bee bɔ ka n. Bɔ a bɔri kpe. A ni kpɛna ŋɔ maa, a ni ka fiila shɛli a yɛn di n-tum sandaani pahi ma ka o deegi n sandaani. Nyin labi yi. A zaŋ ku bala maa, sandaani ka a timdi niŋdi o maa? Nyin pun tamla man yɛla shɛm maa o. Di zuɣu a yɛn yɛla mi, a yɛn kpɛna yili ŋɔ kpɛri shɛli maa, chɛɣu di zani a piligu ni a bahigu, labi yi. Zahinli ka n lee zahindi ŋɔ bee yɛlimaŋli ka n nyari ŋɔ? Ka filin ni ka a nyari li ŋɔ? Ŋɔ bi niŋ ma lahaʒibisi, ka chɛ m ma mini pun yɛli ma ni doo ka yɛda. Paɣisarilim daa na chɛ ka m bi lihi gbaai lala binyɛra ŋɔ maa zaa. Zuŋɔ mini biɛhi ni yɛli ŋɔ, m baŋya ni yɛlimaŋli ka m ma daa yɛri ma ŋɔ. Daddy, n samyoo ni nyɛ shɛli m-bala ka a yɛn zaŋ yɛli ma. Man na balim domi zom Naawuni labi maa yina luɣ shɛli polo n na bɔra ni n niŋ shɛm ka o saɣi n sandaani ŋɔ. A kana nti tuɣili m min o, ka na timdi sandaani ni o deei ma, ka a lan kana na ti bahi jɛhima bahibu. Zom Naawuni labi maa yina luɣ shɛli polo. Zom Naawuni chaŋ n sandaani ŋɔ na deei. N ni ku yɛra maa bɛ wum. Nyama, hal nyin bi chɛ gba, nyin na ku. No one plays with Subash. I'm gonna fuck the hell out of you. M pa ninvuɣ so bɛ ni zaŋ. M bɔrimi ni n yɛla yaa, a nyɛ Subash so ŋun ʒiya ŋɔ maa, o pa ninvuɣ so din tu ni a diɛmda. So a samli o ka nyin deei chani ŋɔ maa, Naawuni m-pun bɔhi nyin ka nyin zaya ŋɔ. So move that little legs of yours and get out of this place. Naa yim duu ŋɔ ni, daa ko yɛla ŋɔ. Okay, ni yi. Ni yi. Ŋuni n-nyɛ ni bɔri so. Ma paɣa nya. Din yu a samli. A ni nya li. You will see it. Chama, di tooi bela. Sana ʒiya Subash zom Naawuni, zom Naawuni. Subash zom Naawuni. A mi ni a ni bi saɣi ti maa, a ni ti ma yɛlli. Nyini n-nyɛ n nyɛvili. So ni ku bahi nama a bɛ ni. Mi ti n ʒiya ŋɔ, nyini n-nyɛ n binshɛɣu kam zaa, nyini n-nyɛ n nyɛvili. So wula ka n yɛn timdi sandama? So n bɔrimi ni n yɛli m bɔha ya ni bɔri binshɛɣu maa pumpɔŋɔ a ni niŋ li ti ma bee? Ashe, a dooli n yɛli ni n niŋ li. Je n niŋmi. Ni m biɛri yili shɛli takɛti maa, a yuli ka yɛn zaŋ niŋ di binshɛɣu kam zaa sa. N daa yo company shɛli magazine side maa, building materials, binshɛɣu kam zaa sa, yɛn taɣili di zaa sa n-zaŋ niŋ a yuli. Ka binshɛɣu kam zaa sa nyini yɛn kpalim su li. A gbaaya. Wula ka daa di zuɣu ka a bi kana yi kpɛrila n daamiliya maa ni? Nazo. De a ni kpɛna ŋɔ maa binshɛɣu din mali ma nyɛla wula Subash ka na timdi sandaani niŋda ka a mi maa yɛli ni bɛ lan tɛha puuni. Di zuɣu a ni kpɛna maa a ni bɛn tim sandaani sɔŋ ma ka Subash deei ma ka m min o yuri n-labi zani zom naa nyin labi maa nyina shɛm. Di kpe ti yɛtɔɣa maa ni lan tuɣili ti bahi zom Naawuni. Cassius. Ka mali ŋɔ tim sandaani. A mi ku tooi ni yi labi ka chɛ Subashi maa, ui, ti ni pa nyɛ saha shɛli ŋɔ, Subashi ŋuni n-nyɛ n-nyɛli. N kuli ni yimi ka chɛ a ni yɛri shɛli maa maa, m bi tɛhi. Nyama, Naawuni zuɣu, n yɛli a mi gba, a yi ti ni ʒe saha shɛli ŋɔ, Subashi ŋuni n-nyɛ ma, a gbaaya. Ŋuni n-su m binshɛɣukam, a gbaaya. Ya yɛn chɛmi ka a baŋ gba, Subashi ŋɔ. Ŋun kuli ʒiya ŋɔ, o so m ma dɔɣiri o so ŋun dɔɣi ma, bɛ ti yɛri nyɛ ŋun zani tooni ŋɔ. Ka yɛn wum Subashi yɛltɔɣa n-gari, bɛ ti yɛri ni nyɛ ŋun zani tooni ŋɔ. A gbaaya. Ka ʒi di lan yɛla yɛltɔɣa miri ka a lan oi! Di lan yɛla ka ʒi. Yimi yili ŋɔ. Yima. Man ka a kariti a yɛm maa. Ɛɛn, ni bi kara, a ni tuɣili m mini o bahi ka kuli ti du. A paɣa maa dini maa din na bi zani tuma ka a bɔri ni a tuɣili n gba mi chama. Naawuni zuɣu ni tooi ku a. A kani bi baŋ o. Nyini chama. Kashis. A ni baŋ so ka n kɔrɔ yihi. Chama. Biri ka a yɛn noli yili ŋɔ. Di pala ni kaman ti pahi ma so kpee mɔɣu ti ni yɛn niŋ shɛm ka mini biɛhigu chaŋ tooni ka di yɛn kaman ti tuɣili ti maa zuɣu n lan kana yili ŋɔ ka ti ni maa suba Dagbaŋ zaaha gbaalo o kuun shiri ni. Gbaalo. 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 Yɛriga ni o paɣa kum ŋɔ zuɣu vi yɛriga ni o paɣa kum ŋɔ zuɣu. Zaŋ kpɛm na ni o ti tuhi vi yɛriga. Vi yɛriga ni o paɣa kum ŋɔ zuɣu. Kum zuɣu ni o paɣa kum di. O lɔɣu. Kum zuɣu ni o paɣa kum di vi. So lɔɣu. Kum zuɣu ni o paɣa kum di vi. So lɔɣu. Kum zuɣu ni o paɣa kum di vi. Gomna. Ti ti kpam ni yɛlim. Di dee. Dagbaŋ tima zaa gbaagi. Di niŋ kuli bi nya yi nya yi zaŋ sona ka o tuhi o. Paɣa ka yi zaŋ na ni o ti tuhi ma. Ka vu yɛriga beni, ka kum mini zuɣu beni. Di niŋya lahaʒibu. Ti kuma yɛn puhila vaya hali o dakariwa. Dagbaŋ gbaalo. Dagbaŋ gbaalo. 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 Man tura. Wuyan tuma man tura. Tuma man tura. Gbaalo. Gbaalo wumda. N baŋya ni ninvuɣ maŋli n-nyɛ a. Ninvuɣ suŋ bi yaɣi a zuɣu. Gbaalo, zaŋmi lɛbi a sima. Dagbaŋ gbaalo. Dagbaŋ gbaalo. Naɣ kpiɔŋ mi lɔrila ti kpiɔŋ. A ya ŋɔ nim maa daa zaŋ ma mi kana ni n ti di a nyɛvili. Man mi ni paana n ti nya a nina ayi ŋɔ m bi mi binshɛɣu din tahili ka n suhu kuli gbaaga n ti yaɣi. Man yɛli o gbaalo n ku di o nyɛvili. Ni yɛli yaa zaŋ ma lɛbi a sim maa, m bi lan yɛn kuli. Zaŋ m mali niŋ a sima ka m be a dundɔŋ ŋɔ puuni ka m mini a beni. A wum saɣi. N lan pala ŋun yɛn chaŋ shɛli. Ya ŋɔ nim maa mi ni zaŋ mi na ni n ti tum tuun shɛli maa, ʒiri ka bɛ ŋma maa, n pala ŋun yɛn tum li. N ku tum lala tuma maa. Dama n suhu maa ni gbaaga ti paai shɛm maa, n ku saɣi di a nyɛvili. Mantoora. Mantoora. Naa. A di yɛn bela n yili ŋɔ maa. Ti di bela mamli benibu bee ti ku yɛn benimi tumdi la di bukaatanim ŋɔ. Gbaalo, bɔhigu ka a lan bɔhim. N ni yɛli maa yaa, mamli nyɛla bu shɛm bee simli nyɛla bu shɛm. Laabirata. Laabirata. Ŋun paɣa. Vuyɛrigu kum mini zuɣu mini o paɣa ku n-di vi. Paɣasara kum mini zuɣu, nachimba kum mini zuɣu, bukpahinim kum mini zuɣu, sonim kum mini zuɣu, ninvuɣ biɛri kum mini zuɣu mini o paɣa ku n-di vi. Kum mini zuɣu mini o paɣa ku n-di vi. Dagbangbaalo. Achirigbaalo. Gbaalo. Dagbangbaalo. M ba Kɔnalana, n ya ŋɔ yɛla ŋɔ maa yɛn lihiri li. Yi nadoliba ŋɔ maa nini yi lihiri yi yɛtɔɣa maa, di mali tɛha pam. Lihi ya yi ya ŋɔ zuɣu. Gbaalo yi shiri nya sana n-kana ti kpe yi ya ŋɔ. Ka ŋun gbaai lo nti kpalim su tiŋ maa gari ya, ka yi chaŋ ti zaŋ kpɛm na ni o ti fin ya bahi, ka kpɛm maa ti kpalimla gbaai lo maa. Di zuɣu lihimiya yi yɛtɔɣa maa zuɣu ka pa lala, di bi viɛla. Oi, Maimuna. A tɛha m-bala? M ba kpana la, a ni nyɛ shɛm m-bala ka n tɛha m-bala. A tɛha bee a ni nyɛ shɛm? Ni nyɛ shɛm. Ti ya ŋɔ kpɛm kam mila Gbaalo yɛla. Ŋun kuli tilindi Gbaalo kɔŋ mini yɔri. Hali m ba Kawuna gbaai ŋɔ ku deei o lahi ya oo ka a ti bɔri ni man chaŋ kpe yɛla ni. Oi! To ka zuŋɔ di yi nyɛla di yɛn nyaŋla yi dabba maa, tinim paɣiba maa ti ni yina n-deei tɔbu maa ŋme ka yi dabba maa leei paɣiba n-duɣiri saɣim ka ti dira. Ka tim yina kpa tiŋ ŋɔ bahi, ka di pa lala, di ku viɛli ti zuɣu. Ninkura ni bihi benimi, ka yɛlli ŋɔ maa ti nyɛ din nyɛndi yi dabba maa. Ti paɣiba maa, ti ni tooi yi tuhi yina n-fa ti maŋ zuɣu. Yɛlli maa nyaŋa gba yaa. Kpɛma! Di ŋuniya, yinim ka di nyaŋ tinim paɣiba ŋɔ din ni fa n-ya bahi ya ŋɔ tiŋgbani ŋɔ ni. Amaa yi vi m-bala. Yɛm duɣi saɣim ka kabi dari n-siɣi kuligi tom ti ti. O ni ŋɔ yɛlli ŋɔ, kpɛm kam mi li mi ka malila ŋun ŋɔ. Oo, a bɔri ni man chɛ o yɛla ni ka o gbaai ma su o gaɣili ŋɔ zaŋ yo yaha. N gba kuli bela. O Dagbamba pun yɛli yɛla ŋɔ ni binshɛɣu din kuli doo ni a kuli doli doli li ŋɔ paɣa ti nyɛ o a bi zɔri pa kuli ni. Oi! N pa shɛli ka di ka sama maa daŋ ti mibu ka chɛ tulim maa yaa maa yaɣaya. Na yaba. Na. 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 Wulana. Pa. N bi baŋ ni gbaalo n ŋɔ ninvuɣ maŋli n-nyɛ o ka yi daa zaŋ mi na ni n ti du o nyɛvili maa. N bi baŋ lala. M mini o gbɛri ni kuli kpa taba ka m baŋ ni o tooi niŋ n duulana. Dagbaŋ gbaalo. Nyin biɛtali maa, di labi yi zuɣu. Wulana. N yaba. Nyin daa zaŋ o maa na yoo. Ai, ai. Ba yɛn ŋun daa zaŋ o maa na. To lala niriba maa n-sim m-bala. Man ka bɛ daa tim. To a nyɛ ninvuɣ so ŋun zaŋ man toori la kpe, to n dim n lan nyɛ o. Labta kaman daa zaŋ o na ŋuna, man ka bɛ daa lee tim. Amaa kaman daa zaŋ o na. To pumpɔŋɔ yaa, di ŋmanila tabila kpe yi be a duu dundoli ni, ka a na kuhiri bindim na, ka shi zoli ti kana ti tabili pahi. Pumpɔŋɔ wula m-bala? Kɔbilana, pumpɔŋɔ a lu kɔbilana cheenda ka n wa. Baba yan be shinima, shinima. A shina yo. Ti me ti nuu ba. Bala kwa na na di na. Nyɛma, niŋ mi kpaŋ buta niŋ o kuli ka naan daa ti. Ya wumya. Dagbaŋ gbaalo. Achiri gbaalo. Bala kwa na na daa. Kama wula shɛhi na n-shɛm la. Alaafee ka n niŋ n daa sula pam n-chɛ ka n Zola ŋɔ tam saha ŋɔ dɛdɛ sa kuli doya kpe ka m paɣa yaɣiri ka ti tim bia maa. Alaafee. Alaafee. Ka n chaŋ ni sa chaŋ ti wum boligu maa. Yɛlimaŋli yɛra n sana bi di saɣim ka dɔni ni sa kuna sa zaŋla lala dɔni. Ka o boligu maa daliri nyɛmi ni o boli ma na ni o ti yɛli ma ni n yɛla ka a niŋ saɣa ni m ba gbaalo. Ni a niŋ saɣa ni m ba gbaalo ni o kpahimbu puuni ni o gom puuni o nyɛla ka m ba gbaalo yɛn zaŋla nuhi deei bɔɣu tiŋa. Ka ŋun mi ŋuna maa mi ka o bi varihiri ka dimda. Ka ŋun mi kuli yɛn ŋmaligi o daangbee ŋmaligi zaŋ ti so ka o tili ŋɔ ka di ka ayi ni ata. O yɛn ni o sa nyɛla ka boli ma. Ti yɛma ni n yɛla ni a kpaŋ a maŋa ka a niŋ siɣa ni m ba gbaalo. O sa boli ma daliri shɛli zuɣu m-bala. N yɛma sa ŋmaya pam ka biɛla ka n so sa saɣim. N paɣa yaɣiri ka yaa. Ninkuri maŋa m-bala. To nyɛma. Nyɛma? A ni ŋun yɛli yɛltɔɣa shɛli ŋɔ maa, di kuli nɛmi doya pasi hali daɣiri di ka di ni. A nya yina ka n fom doli shɛm, a sili yim zaa a kuli nya ni kuli pala luɣ shɛli. Ai maa mi lo yɛn ka a yaa chaŋ. Dama saha shɛli kam nyɛ ŋmani bala nimaani. N gɔrim puuni ŋun kuli yɛli yɛltɔɣa shɛli ŋɔ maa n bi chaŋ ti ʒini luɣ shɛli ka di pa ni lahi yɛltɔɣa ka bɛ yɛn bɔri. Di zuɣu a nya m paɣa yaɣiri ka yaa. Ninkurigu. Oi! A nya ni yɛn yɛla yɛltɔɣa shɛli yaa. A nya Bɛ shɛli din si ni yɛli. Mina ti yɛn yila yaɣa. Oi, ka chɛ man mini laa yɛn yɛli ni mina si yɛn chaŋ m bahi gbaali. Oi. Wumma. Asa. Ti yɛn yila yaɣa. Din dee ni pani ti wumla bɛn mali gbaali kuli. Ai, jɛla biɛla biɛla. A mi ka yuŋ ka ti ʒiya maa ti dikpuna ŋɔ bi dee. Din dee ni pani Chɛ ka o pani gooni na. Din dee ni pani ti malila Di zuɣu. Din ni ni ka a ku yɛn niŋ maa, di pasi m-bala. Ka chɛ Naawuni zuɣu ma yaɣiri ka ni sa yɛli mali dabiɛm sa gbaai ma pam. A mi nyɛ o ni ku yɛli a maa. Di ni ni ko m bi chaŋ ti ʒini. Chɛ hal ka ti dɔni bi. Naawuni N dɔni ya. Kpee. N dɔni kpee. Naawuni zuɣu yaa. Bɛ na zaŋ yɛla wɛlisiri ŋɔ ka n dɔni kpɛ wula. A yi ku yiɣisi kpe a duu. Naawuni zuɣu a gba ni ʒiya ŋɔ maa. Naawuni zuɣu yi dami yaɣa ka ti di tooi kpe ka o bibigi. No, a yi wali ku paai a yi. N kpɛma bee? A yi kpɛma. Amaa a gbani. Nyama, di chaɣi bi kariti ti ka ti mi yɛn doli labiri taba paɣa maa duu. Gbaali. To, yɛn wumna, ai, ŋɔya, ŋɔ di lan pa di ku yɛlima, yɛlima din nyɛ shɛm. Yawa, to, naa n-deei suhigu. Ami. Ti kandi maa na yɛlimaŋli ka alaafee m-bala. To. Yawa, dini n-nyɛ n yi kpɛrilan maa, ti walimmi n-wali nti sɔŋ tiŋa ka o bi lan gbaara. Yɛlimi kɔŋ maa di bi lan kpɛrina. To yɛlimaŋli mi ŋuna n-yaba n vihili pam. Silimiingi ku lo ti alikauli ayi di ti yɛn balimi gari. Ka di yi lan niŋ binshɛɣu shɛli n yi kpɛrilana bipuɣimbila so beni ka o suhu yooi ka o yuli booni Subashi ni ku vihi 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 vihili yawa di ti nyɛla o mini Subashi sunsuuni ka gadama be. Hali n yi kpɛrilana yi lan ʒiya ka a yɛri o yɛltɔɣa ayi di bi ŋmani ninsala. O ku ʒimi o ka saha sabiri yaha. Wula ka yɛn mali saha sabira? A mi ni bia maa ŋuni n-nyɛ n nyɛvili bee ka daa? Bia maa o kani n ku tooi mali suhudoo. So ti ni kana kpɛma gba m mi di daliri shɛli n tahi ti na kpɛ maa. A mi ni ni bi nyu n ku tooi di n ku tooi nyu. So bo so ka a zaŋ ma na kpɛ. Yawa hali di muɣisigu maa ni di nyɛ shɛm gba bia kpɛrila binshɛɣu kam yɛrila kashi so binshɛɣu kam yawa bia maa yuya ka o zaŋ niŋ li. Naawuni zuɣu ni yɛra maa ni tooi ku a bia maa zuɣu. A diɛmdi maa bia maa ni tooi ku o zuɣu. To, man yɛra. To laa m-bala. Zɔri. Yawa. Yɛlli ŋɔ bi niŋ salinli zaŋ ti Dagbaŋ Gbaalo. Dagbaŋ Gbaalo. Yawa Abba, ka taali bɔɣu ti tum ka a niŋ. To m puŋ yaa n-deei zaŋ o ŋɔ a na yaa. Bɔ zuɣu ka a zaŋ o na kpe? Yawa, maa mi ni di pa nyini n-sɔŋ ti ni a ti faai ti bahi, ka chɛ a ku mi ka ti yɛlli kam nyɛla nyini. Di zuɣu ka ti bi chaŋ luɣ shɛli ka deei ka zaŋ paagi a. To zɔri nyɛ n yɛla ni binshɛɣu din nam kamina, din nam kam tooi. A wumya? A nya a zuɣu maa, din chaŋ yɛli ya miri yɛla maa, n daa kuli ʒila kpe yuŋ bumbɔni ka lala bipuɣiŋga maa mali o zuɣu ti be tiŋ kpe nti yɛli ma n zuɣu o ni niŋ o shɛm hali ti yɛn niŋ dunia yaŋ n zuɣu dabara lan kani ni tooi niŋ o shɛli. Biɛhi n-daa neei ka n yɛn ku bukaata maa zɔri, man bi kuri bukaata n-yɛn tibi yuŋ ka tooi ti m-pa daɣiri zuɣu. A nya a zuɣu, o nuu ni gbaai o ma paɣa kpɛm beni, o na ʒi n-di ka lihi o nini. To din bema ka n gbaagi o n-ti bipuɣiŋga maa m-bala. To ma mi ŋuni yaa, tinim ka bi silim na ni mali shɛɣu dawuli doli chaŋ kpa, doli kuli bi kpa. Gbaalo! Man mila saɣim ŋɔ, amaa maligu ŋuna man na ʒin saɣim ka lahi mali. Ya man mila saɣim ŋɔ, amaa maligu ŋuna man na ʒin saɣim ka lahi mali. Yawa, yɛlimaŋli a ni yɛli yɛltɔɣa shɛli maa di bi sɔɣi ma ŋuna. Yɛlimaŋli nyɛla tɔ amaa shee a ku sɔŋ ti mi pahi n suɣili. Ni yɛn sɔŋ ya shɛm nyamiya, zaŋ o ka yi kuli. Ka chɛ yi dirila ma saha maa gba m-bɔri ni n kuli ti nyu ni bi nyu ka suhu du. Zaŋ o ka yi kuli yaa, o saha yi paai o ni kpi. Amaa bipuɣimbila maa ŋun ŋuna o baa m-maa. Di wuhila nyɛ ŋun na ʒiya ka be a hankali ni ŋɔ maa. Ni yi baŋ gbaai ka lɛbi yi nyaaŋa biri yi laambila, bɛn zaŋ ŋɔ maa, bɛn zaŋ zuŋɔ n-zaŋ ti ŋmahinli ka taɣi bɛ biɛhigu. Dagbaŋ nti tabili Nanu, Ŋmampirigu, Zabaɣu, so n-kani ni tooi paai zana shɛli ni niŋ pali o nini ŋɔ maa ni. O ni na chɛ n-doli bipuɣimbila maa shɛm maa biɛla m-bala. Din ti paai saha ka o kuhira ka di nyɛ bipuɣimbila maa yuli ka o booni o ku ʒi o ni kuhirimi shee o nyimbihi yi o ni o. Gbaalo! Dagbaŋ gbaalo! Yi daa kana kpe, yi daa bi yɛli ma ni labisi silimiinsi maa na yi me yili ŋɔ. Siminti kpalaŋa ka siminti kpalaŋa tɔri gula gba ni niŋa laa mi ni niri sɔŋya ŋmani shɛli din ka kom din bi lahi nyuri kom maa. Ti bi tooi daguli na di zuɣu di nyɛ shɛli kam ti yi paai yiŋa Tusaani kɔbisi ni labina yawa pahi n suɣulo. Tusaani kɔbisi nuu. Suɣulo. Ma yi zuɣusaa zuɣusaa chani ka ti chaŋ maa. To saaya. Suɣuso chaŋ n zaŋ o kuli. Zaŋ o ka yi paai yiŋa. Yɛltɔɣa m bala. O saaya paai o n kpi. Na chɛma naŋgban biɛɣu ŋɔ lana di na pii yɛn maa mi yɛn ni ku nyɛ bipuɣimbihi maa laha n goli goli ba ka daaba bahi ka deei bini la. Bipuɣimbihi kam ŋun na kana kpe ni sɔŋ bee sɔŋ yi daba maa bee sɔŋ yi bee n tum adachi. Ka daɣila n-ŋɔ zuɣu ka yi daa doli ma ti shee ma tia la zuɣu la. Man kul a doo, biɛrim shɛli din paari ma ŋɔ maa zuɣu ka n daa ti chani ni n ti yihi m maŋ dunia. Domi bɔ zuɣu ka n yɛli lala? N daam, mani n-kɔŋ m bia. Ka kana ti garigi nayili ni kɔŋ m bia shɛm. Di nyaaŋa m paɣa nuu m-mɔri, ka n ʒi nuu maa gili hali yi kpambaliba ŋɔ so n-kuli bi yɛli ni o doli na kulaa doo deei nti kpilli ŋɔ. N buɣisi ka ti nya. N paɣa maa nuu maa di zaaha gɔgaligi n-daa ti chɛ ka n yɛn yihi m maŋ dunia. Man kul a doo, yi kpambaliba ŋɔ, m bi chɛ zaɣ yino kam taali. M bi chɛ zaɣ yino kam taali, ka m mi bi tam ka yɛli ni naɣ so ŋun ka zuli, Naawuni n-kariti o zuɣu. To dinzuɣu Naawuni. O n kari man kuli a doo zuhi. Ka m bi zani nimaani ka lan bɔhiriya, yinim kpambaliba ŋɔ maa, yi tumtumsa ku nyɛla dini bee yi bukaata di ku nyɛla dini n-zaŋ kana ti ni tarimi ŋɔ sani? Tɔri pa taali, naɣ so ŋun ka zuli, Naawuni n-kariti o zuhi. Naawuni maa ni kari man kuli a doo zuhi n-ti ma, di pa taali. Ya ŋɔ tiŋgbana din zabi man kuli a doo zuɣu ni zaŋdi shɛm tiri ya m-bala. Kuli a doo zani ma, labimina. A yɛli hali ti paai ni ka a dapali kpi ka ti bi yina, ka a paɣ nuu mɔri ti bi yina, din niŋ maa zaa yaɣiri yina. Ka gbaal o. Ɛhɛ, ka di nyɛ gbaal o maa, to Dagbaŋ kpamba n-yɛli ni a yi tibi jiŋ nyin vɔɣu, o mali ŋubiri a kawana. Din beni m-bala. A chani maa. Ai din kuli beni m-bala. N ku ka ti yɛli ti la ni a yɛli ti yiriŋ ka no no no. Oi. Ma. Nyam. Kpakpaŋ. Ee kpakpaŋ. Ŋmani tuna yɛrigu. Nyamiya. Ee kpakpaŋ. Yi ti kpiya a yɛn bi wahu. Ee n pahi nasara zuɣu ya ka yi deei yi. A gba ya. Di zuɣu n ku yɛn gɔhimi binyɛhiri ŋɔ zaa. Maa maa ŋuna a ti zoro ka nya maa. Ŋun ku nɔri ka gbuni yaɣa n-shiɣi shinshɛli bini maa, ŋun bɛ n-baŋ bukaata nim ŋɔ shɛli. A ku nya o ku nyɛ gbuliŋ gbuliŋ zuɣu buɣili ni, yi zuɣu buɣili ni o yaa bɛ o bi yi. N paɣa yi ka o dam tabi ko. Hey, ŋan tula yɛrigu. Buɣima. Saɣi ka gbuba ka a ba bahi ka nyu. Balo. Balo! Dagbaŋ Balo. Kotuli yi nyuri ka gbihira, a gba nyin nyum li, ka nya a yɛn leei biɛɣu shɛm. Balo. Balo. Dagbaŋ Balo. Ajiri Balo. Man Balo. Balo. Oi, oi, oi mba. Bɔɣa fam ma bahi, tilo fam ma bahi, noya wuna fam ma Balo, ninvuɣ biɛɣu n-nyɛ a. Ninvuɣ shini n-nyɛ a. A tum ma barina pam. A tum ma barina pam. N daa bi baŋ mi ka zaŋ n maŋ na ti ti a maa. N daa bi baŋmi ka zaŋ n maŋ na nti ti a maa. Ninvuɣ fishini n-nyɛ a. Ninvuɣ fishini n-nyɛ a. A yi chaŋ biligu nti bi nya, a bi ŋmari a lana ni tahi m maŋ ʒishee. Ni tahi m maŋ ʒishee. A tum ma chuuta, a tum ma barina pam, a tum ma barina pam. Kai! M baŋ a nyɛ so. M baŋ a nyɛ so. M baŋ a nyɛ so. Yiŋɔ kpamba ban toora n-tima lahibali asibaasi ŋɔ ka yi shee laɣinya ka o yi kana ti yɛli ti Dagbaŋ mi ni babu ŋɔ piri di zuɣu m ba naa so kpɛm zaŋ o ka o yina o kpɛna ka ti dee. Naa, o kpɛna. Shinwa. Mantura. A ni zaŋ lahabali shɛli n tima maa ka n yɛn deei a zaŋ tim n yuŋ kpamba. A ya ŋɔ daa duɣiya pam ka a tim na ni bɛ ti zaŋ ma na ka n kana ti bo suhudoo ti li. Tɔ! M mi ni kana yɛlimaŋli naa, m bi baŋ binshɛɣu din kpe maŋmaŋ toori suhu ni, ka n zaŋ m maŋ tabili gbaai o. To saha shɛli m mi ni ʒiya ŋɔ, n kpahimbu puuni naa. Gbaalo ka yoli n daa bala. Dama n na ʒi n-chaŋ faabahi shee ka n ŋɔ tatibo ti paai ma. Di niŋ ma muɣisigu pam ka m bi gbihiri di zuɣu. Naa, Gbaalo mi ni doli o barigu shɛli ŋɔ. N dihi tabili ni o pala ŋun yɛn yiɣisi, amaa n yɛn suhimi ka jɛh o. N yɛn suhimi naa ka jɛhi gbaal o. O tum ma barina. O shilim ma pam. M piri ma toora, a bi nya n kul dila a daalizama maa ka n yuuna shɛm. Tinim yaa, tinim zaŋla a mini gbaal o n-niŋ yim. Pagɔri yoli n-nyɛ a, pagɔri bahi n-nyɛ a. Ti shiri ku di wahala ŋɔ n-chaŋ ti zaŋ a na ni a ti tiligi yi ŋɔ ka nyin ti lɛbigi o maŋ. M ba Wulana. A bi nya m-boli a ba Wulana? N nyɛla ŋun yi tin shee na. A yi chaŋ bia yolibu ka bia maa ti kani, a bi kpalindi bia yoligu maa, a labirila a nyaaŋa. N nyɛla ŋun yɛn labi n nyaaŋa to amaa yi ni zali ma luɣ shɛli polo ŋɔ, m pa shɛli yi ni tɛhiri binshɛɣu maa ka di ti bi niŋ. O kpiya, o bi kpi o, Naawuni ŋun ni ku o ti ti. Ti m bɛn bɔri ni a zaŋ a nuu kpɛhi o ni. Chɛlo, Naawuni ni ku o ti ti. Gbaai nya ŋun o yi kpiya ka a ti neeg o ya. Ti paɣa maa n-duhira. Gbaai o yi kpi, nyin chaŋ ti neei o. Kpabigɔri baa, kpabigɔri kpiɔŋ. N saɣiya, n saɣiya. To amaa n ni yɛli ya shɛm maa, m bɔrimi ni yi dihi tabili. A yɛliya m ba kpana lala ni n yi bi yiɣisi yi ni chɛ ka bihi zali ma soli. To amaa n yirim maa, m bɔrimi ni n yi ka bia doli ma paai ŋɔ tariga na, yi bi suɣi yi ni bɔhim ya. N yɛli maa kuliya. Ka bɔri gbeli ŋɔ ti ni pun bɔhi a kundi ʒe wa. A yi yaa m ba kpana lala, a yɛ paɣa ŋɔ, eh? Man ni pun bi tɔɣi o yi o yi o tɔbu dalis pam man ni daa pun bi tɔɣi ka bɔri zaa bi yɔɣi tum waa ti tum ti la. Bana so. Nyaŋ. Tani zuŋɔ ni tani lee zuŋɔ kusi. Gbalo. Dagban gbalo. Ajiri gbalo. Gbalo. Dagban gbalo. Ajiri gbalo. O daa kuli vi shɛli biɛla wahi ka O bi yɛli ma di daashee. O chɛ afoya pam. Di niŋ afo maa niŋ ma lahiʒibu. Ka daa dii lɔhi ŋɔ maa gba shɛli bi lu o. Bo mi di yɛt. O chɛ afo shɛm maa di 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 garila man ba. Bakpara, so ka ti labina yɛli ti ti maa lahabali. Zaa zaa ti lahi labina ti ti zaŋ din paai din bɛ maa zaa. Na paati shɛm ŋɔ. Di niŋ suɣulo yaa n gulo. Ayi, mani yɛn bɛ tuuni ka ti chaŋ nayili bia. Gbaalo gbaalo shɛli gba ti ku wali ni o paai duu ka ti suui kom ayi o bi kpuɣira hali o yo o bi kpuɣira ti mo ti mo binshɛɣu kam din ku yɛn niŋ ka o ku kpɛ ti nuu ŋɔ ni ka o paai duu m mo n-je wa. To. Bawla. Ba kpana. To di mi ni niŋ ka ti sa o shɛm ŋɔ maa. Pahila n yabisi ka chaŋ ti di n ti doni o sani. Biɛɣuni ka ti sa bo kpamba. Domi paɣa mini bia maa ko m-bala nimaani. Bɛ mini o ku ku tooi gbe. N yab mi ku ku tooi n gbe o sani la. Dagbanli puuni di chihira ni o ko yɛn doya. Dinzuɣu m ba wulana, a mini kpana chamiya. Naa, di m paɣ ka yi ŋɔ gba, di sɔhi zaa wan di wan gom o bi kuna. Tɔriho di Naawuni ni yaɣi ti. M ba naa so, a mini m ba kpana lana doli ya chaŋ. Tɔŋ din cheri m-bala. Naa. Naa. Kano. Bakwala. Na. Andi ka lafiya. So. Na kwana. Amun ba ma. Na rin be shama. Ndi bi wum la pihin yon so yekul kanu ŋɔ. Din zuɣu ndi kɔŋ suhuma ka di ka labi yiŋ puuni n kɔŋ tooi piri nam niŋ maa gba. Tum ha dim ma na a dim tu ka. Yawa. Na. Man ku tooi che. Din kana shɛm maa di zuɣu maa ni labi ti doli bu. Gbalo. Dagbam gbalo. Ajiri gbalo. Gbalo. Dagbam gbalo. Ajiri gbalo. Gbalo. Dagbam gbalo. Ajiri gbalo. Dagbam gbalo. Ajiri gbalo. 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 Ku ʒɛn ya. Wula. Na gbaalo ku ʒɛn yiŋ n yiŋ zɔn paɣa. Salima wula. A kpaŋ ya yo. Gbaalo. Kyan ku ʒɛn yiŋ zɔn paɣa. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن Malguna kai Malguna. Gbaalo. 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 Wai. Ni gwana. Nyama. Wai. Sochira maa ti pa sochira maa. Sochira maa. To n ba wula n lee ŋma ʒi ŋɔ bee. Ai. O biɛla yiŋ maa. Naa. Saha yini maa. Sala. Ŋun gbaalo gaŋ maa. Gbaalo. Dagban gbaalo. Achiri gbaalo. Gbaalo. Dagban gbaalo. Achiri gbaalo. Wula wula. Wa. Wula la. Wula. Gbaalo ku do ka ti ku mɔri nyaanga polo kaman kaalo ka di nyɛla gbaalo n deei gbana doya. Wa. Ka yaɣa yaɣa. Achiri gbaalo. Na. Gbaalo. Wa. Mama n bile n kuli n ku kpalinla yiŋ maa. Achiri gbaalo. Yawa. Na ni gbaalo. Bɛ zaa lan laɣim n yino maa na ni gbaalo. Gbaalo do o ku do. Nyama. Ŋɔ bɛ zaa chɛbisi ma. Ka di kpalim mina ku gu. To gbaalo n lan ka bɛ zaŋ ti zali ma. N niŋ ma laɣisibu ka n kpalim ʒiya ŋɔ. Gbaalo so yin ku gbubi o yɛltɔɣa maa o do dundɔŋ ni. Wa. What? Paula ya. So hazama hal ni zuŋɔ lahi na. Hali na yili gba ka n kuli yina ka kpɛna ka a kani maa to n lahi lami. Di ti yɛn labimi mali shili n di n labi n ti nyɛ ŋa. N ba wula? O kuli do wuntaŋ maa. Lala n kuli ba. N ba wula na? Niri yi shiri ku kpi suhi zaa. Hali ka kpuɣi kpɛhi duu gba. Tata ko. What? Di ku polo kpuɣirimi. N ba wula na? Ka daadam ŋɔ shiri gɔli m puo yiŋɔ tiŋgbani ŋɔ ni ti tooi lan ʒini. Kai bɛ bi yɛri la. Bɛ bi yɛri ninsali bɛ bi yɛri. Kai. Naa ni labisina. What? Tiraaya ni dabiɛm. Pumpɔŋɔ n-lee nyɛ dabiɛm gba. What? Naa A ni mali, a ni sɔŋ. Wai, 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 wai. Dagban Gbalo. Achirigbalo. Nazo gbalo. Ni mi gbalo suŋo baɣaya bee gbalo ŋun bala. An kumi suma ba. Dagban Gbalo. Ma puya a yɛn di tintaŋ. Ai, n naba ala tampiŋ, ti mana. Dee. Ka ŋun mi bala. O da bala. Ya kan kana ya. Shin nimaani? O yi yɛli zaɣ ka chɛ I ko la kpa o yo. La. Ayo ma jira. Brrr, aya jo. Bin ya ya jo. Pati pati. Brrr, aya jo. Bin ya ya jo. Pati pati. Gbalo. Aya ce an ba shi kai aya jo. Bin ya ya jo. Pati pati. Kai. Ai. Aba, an ye ka ba niŋ shɛli a ti n ti doya ŋɔ ka vari tiŋa. Brrr, aya jo, bin ya ya jo, pati pati. Aya jo, bin ya ya jo, pati pati. Gbalo. Dagban Gbalo. Achirigbalo. Ẹ di ŋun. Brrr, aya jo, bin ya ya jo, pati pati. Gbalo. Na so di Ah, dina shɛm maa ti ku yɛn kpuɣili mi ni ti nyɛla nasara maa lan ka ti ku yɛn kpuɣi sori mi ni yɛn niŋ shɛm yaa a o ni tooi sɔɣi yin tooi kpuɣi taali kani to amaa din yɛn nyɛ shɛm yaa ku yuli yɛn kpali polo baha yi ti ku nyɛ ka n yi yɔŋɔ tintariga ka yi naan kpuɣi ka pala man dee yi be yɔŋɔ ka yi shiho yin bɔri shɛli maa yi ku nyɛ yɛla nini mɔɣu maa yaa dina bi kpaari bahira naazo a zaŋ mi ti zali a duu yaa mini ni be kama biɛɣu pihinahi laasabu ka pala a dee mɔɣu ŋɔ yi kpaai bahi gbaali o ni laba ti naa maa bɛ o laa to di nyɛ shɛli kam Naawuni sɔŋ ya Naawuni yihi ya. Ti niŋ ka ŋmani ŋɔ lu. Dagbangbalo. Kai gbalo shege. Gbalo. Dagbangbalo. Gbalo. Barge. Gbalo. Dagbangbalo. Di pa Dagbaŋ Gbaalo ŋun na min zaŋ o nuu dihi bɔɣa tiŋa ka be saa zuɣu ka be tiŋa.